Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Европа еицырдыруа ауаҩы изинқәа рыхьчаҩ Томас Хаммерберг Аԥсны аҭҵаарақәа мҩаԥигеит, уи дидикылеит аԥыза-министр Артур Амқәаб. Зылшара қәыԥқәоу ахәыҷқәа амедицинатә цхыраара рырҭоит Ермантәылантәи аҳақьымцәа. Аҟәа иаатит «Ауаҩы иааҭгыларҭа» захьӡу Фазиль Искандер изку акультура аҩбатәи жәларбжьаратәи афестиваль. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәылаҟа иусутә визит хыркәшоуп. Июнь 12 рзы атәыла ахада Аҟәаҟа дхынҳәит. Москваҟа иусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Урыстәыла Ахада ицхырааҩ Владислав Суркови Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиеви. Аԥсны Ахада убасгьы дырԥылеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахбеи, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәҳахәҭратә хаҭарнакра анапхгаҩы Олег Барцыци. Иофициалтәым аҭагылазаашьаҿы аҳәынҭқарра ахада дырԥылеит Урыстәыла арегионқәа жәпакы, убарҭ рхыԥхьаӡараҿы Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рнапхгаҩцәа. Все те встречи, которые проходят в России, связаны с перспективой нашей страны. И никаких тех опасений, которые высказываются и слышу я, быть не может. Наша страна развивается, нам помогают, и нам следует эту помощь принимать достойно и создавать возможности собственных развитий и усилий. Нам надо пора научиться зарабатывать самим. И если Россия нам в этом помогает, то это только нужно с благодарностью принимать. Что касается встреч, они были связаны с вопросами инвестпрограммы, вопросы, связанные с кредитом, который лежит большим бременем на Абхазии, возможности его реструктуризации и вопросы, связанные с безопасностью. У нас ещё впереди предстоят процессы подписания документов, связанных с набившим оскомину информационно-координационным центром при МВД, и вопросы, связанные с обороной и безопасностью. Я думаю, что здесь нашему населению бояться нечего. Всё, что мы говорили ранее, оно имеет место, и мы продолжать будем эти отношения развивать. Оно будет полезно, и оно будет нужно нашей стране. Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит аҳәынҭқарра ахадеи апарламент адепутатцәеи реиԥылара. Рауль Ҳаџьымба адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит Москва иҟаз араан имҩаԥигаз аиԥыларақәа рылҵшәақәа ртәы. Ахәҭакахьала урҭ аиԥыларақәа рҿы ишрылацәажәоз Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара рнапы зҵарҩхьоу аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аҳәынҭқарра ахада иара убас адепутатцәа идирдырит анагӡаратә мчра ахаҭарнакцәа ҳазну аамҭазы рнапы злаку аусқәеи ареспублика азакәанԥҵара арҿиареи аиӷьтәреи рзы ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи. Рауль Ҳаџьымба излацәажәоз азҵаарақәа рзы адепутатцәа ргәаанагарақәа дырзыӡырҩит, рҭак ҟаиҵеит урҭ ирҭаз азҵаарақәа. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб дидикылеит Томас Хаммерберг, Женеватәи аицәажәарақәа рҟны ауаҩ изинқәа рзы ацхынтәаҩы. Европатәи адипломат ареспубликаҿы иҟазаара хиркәшоит июнь 15 ршны. Аԥыза-министр Артур Амқәаби Томас Хаммерберги рылацәажәеит атәыла аҩныҵҟа ауаҩ изин ахьчара азҵаарақәа. Аиԥылара ашьҭахь Женеватәи аицәажәарақәа рҟны ауаҩ изин азы ацхынтәаҩы ажурналистцәа иреилиркааит Аԥсныҟа раара хықәкыс иамоуи аԥыза-министри иареи ззааҭгылаз апроблемақәеи ртәы. Прежде всего, я проинформировал министра о том, зачем мы сюда приехали и кто попросил меня вот выполнить эту работу, которую я буду здесь выполнять. Я сообщил, что целью визита является провести исследования в области прав человека в Абхазии. Тут упор делается на различные, так сказать, области применения требований к правам человека, включая, так сказать, индивидуальных прав каждого, включая права детей. Women's rights are important. Очень важна проблематика прав женщин. People with disabilities and their possibilities. Людей с ограниченными возможностями. Minorities. Представителей меньшинств. So, and of course, the whole system of justice. И в общем система правоприменения. Including how the courts are functioning. Ну, включая то, как функционирует судебная система. And after this, this is the second visit, there will be one more. И после этого, вот я хочу сказать, что это уже второй визит вот за короткий период времени, и будет ещё один визит. We will write a report. Мы напишем отчёт. Which we hope that the authorities here will look at very carefully and see whether there's something they could do in order to improve the situation for human rights. И мы надеемся, что власти здесь внимательно ознакомятся с этим отчётом. И это, на мой взгляд, должно помочь улучшению ситуации в области прав человека. Аҟәа иаатит ауаҩы иааҭгыларҭа ҳәа хьӡыс измоу Фазиль Искандер изку аҩбатәи жәларбжьаратәи акультура афестиваль. Сынтәа иара тема хадас иамоуп ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа атеатртә қәыргыламҭақәа рҿы. Хымш ицо афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуеи аурыси драма театрқәа рсценаҿы ахәаԥшцәа идырбахуеит х-спектакльк Фазиль Искандер иажәабжьқәа рҟынтә. Ажәабжь иацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Абар шьҭа ҩышықәсоуп еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер иԥсадгьыл аҿы ихьӡ иадҳәаланы жәларбжьаратәи акультура афестиваль мҩаԥысуеижьҭеи. Зҟазареи зҩымҭақәеи адунеиаҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩы ибзоураны Аԥсни егьырҭ атәылақәеи акультуратә еимадара рыбжьаҵара алыршахап ҳәа агәаанагара рымоуп афестиваль аиҿкааҩцәа. Уи ауп хықәкы хадасгьы иҟоу. Ҵыԥх ауаҩы иааҭгыларҭаҿ тема хаданы ишьҭыхын Фазиль Искандер иҟазара акинематографиаҿы. Ишәгәалаҳаршәоит Аԥсны ишымҩаԥысуаз Александр Сокуров режиссиорс дызмаз афильм «Софичка» аҭыхрақәа. Иаарласны акиносахьа апремиера ҟалараны иҟоуп Венециатәи абиеннале аҿы. Ашықәс анҵәамҭаз иара адырбахоит аԥсуа хәаԥшцәа. Сынтәа акәзар, афестиваль атема Фазиль Искандер иҩымҭақәа атеатртә ҟазараҿы. Фазиль Искандер атеатр азы даара аинтерес зҵоу, збызшәа асценахь аиагара уиаҟара имариам, аха даара арежиссиорцәа рҽаԥыршәахьеит, акино арежиссиорцәа, атеатр арежиссиорцәа. Аԥсуа театр аҿы имҩаԥысуеит апремиера «Кролики и удавы». Раԥхьаӡа акәны Мадина Аргәын 2000 шықәса рзы иқәлыргылеит аспектакль, аха уи зынӡа даҽа усун. Иахьа лара даҽа хәыцрак, даҽа режиссиор ихәыцрак, даҽа иҿыцу формақәак рыла иҟалҵеит иҿыцу аспектакль, иара абри афестиваль иҭагӡаны иҳалшарц ауаа дырбара. Афестиваль аҩбатәи амш аҽны асааҭ 2 рзы Аԥсуа драматә театр аҿы ахәаԥшцәа идырбахоит «Привет от Серёпы». Ақәыргыламҭаҿы ароль хадақәа нарыгӡоит Александр Ширвиндти Михаил Державини. Арежиссиор ақәыргылаҩ Фазиль Искандер ибзиан иидыруа иҩыза Сергеи Коковкин. Иара убас афестиваль иҭагӡаны уаҵәы имҩаԥысуеит аурыс театр аҿы, Москватәи атеатри арадио ринститут Останкино атеатртә гәыԥ еиҿыркааз аспектакль «О, Марат». Режиссиор Коковкини Родионови еиҿыркааз. Ари аспектакль даара аинтерес аҵаны имҩаԥысит абыржәы, ааигәа иара ашәҟәыҩҩы ду имшира аҽны Москва. Убри аҟнытә ҳгәы иаанагеит арахь иааганы ҳара ҳахәаԥшыҩцәа идҳарбар, аинтерес рыцәырнагап ҳәа. Хымш ицо афестиваль хыркәшахоит астолгьежьала. Иара мҩаԥылгоит ҷыдала афестиваль ахь ааԥхьара змоу арежиссиор Карина Башарова. Иазгәаҭатәуп, ҵыԥх еиԥш сынтәагьы жәларбжьаратәи акультура афестиваль дшалахәхо Фазиль Искандер-иԥҳа Марина Искандер. Альбина Жьиԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит акультуреи аҭоурых-культуратә баҟақәеи рыхьчареи рминистр Эльвира Арсалиеи ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер-иԥҳа Марина Искандери, жәларбжьаратәи афестиваль «Ауаҩы игыларҭа» аҳәаақәҵаҩ Шьазина Агрбеи асахьаҭыхҩы Алексеи Чачба Шервашиӡеи. Эльвира Арсалиа илҳәеит Фазиль Искандер изкны жәларбжьаратәи афестиваль Аԥсны сынтәа ҩынтәны ишымҩаԥырго. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, адунеи аҿы еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Фазиль Искандер иҩымҭақәа рҟны иаԥҵоу ахаҿсахьақәа иахьагьы актуалра шрымоу аԥсҭазаараҿы. Ас еиԥш афестивальқәа рымҩаԥгара ашәҟәыҩҩы ду иаԥҵамҭақәа аҿар рыларҵәара акыр ишацхраауа. Агәра згоит, изусҭазаалакгьы иахьа Аԥсны идыруазароуп. Ҳарҭ абарҭ аусқәа ҳанрыцымныҟәа, иара ҳа ҳаиҭазҳәогьы ҟалаӡом. Иара ишәҟәқәа ҳаԥсуа милаҭ рҭагылазаашьа, рҟазшьа, уаҵәтәи рԥеиԥш аазырԥшуа ҩыроуп. Уи адагьы ԥсыхәа ҳамаӡам, иҟаҳҵаша рацәоуп. Арҭ аусқәа зегьы иахьынӡаҳалшо ҳрыдгыланы аус еиҵаҳуп еиԥш. Это дорогого стоит, как раз то, что вы это понимаете, и помощь, которую вы оказываете. Я очень благодарна, потому что, знаете, мало у какого народа сегодня есть такая путеводная звезда, как Фазиль. Нам хотя бы есть на кого ориентироваться. И тот этический импульс, который он даёт, вы абсолютно правы. Мне кажется, даже четверть того света, того тепла, всё, что вот заложено им, ещё не раскрыто. То есть это такая причина для развития. И столько смыслов, что когда есть смысл, есть энергия. Есть энергия, ты можешь созидать, строить. И вот это самое главное. И смыслы эти, конечно, великие за счёт того гуманизма, что там заложен. Так что вам большое спасибо за поддержку. Я думаю, фестиваль будет развиваться. Иара аԥсуа жәлар рхаҿсахьа шаиԥшыз еиԥш, ацәаӡәгьы ихаангьы изаарԥшран дыҟаӡам Анцәа иҟынтә иаауа баҩхатәрала. Нас ипроза, ипоезиа, уи гениалтә рҿиароуп. Зылшара қәыԥқәоу ахәыҷқәа амедицинатә цхыраара рырҭарц азы Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни агәабзиарахьчара аминистрреи иҟарҵаз аԥшьгарала Ермантәылантәи Аԥсныҟа ааԥхьара рыҭан гәыԥҩык ахәыҷтәы ҳақьымцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аневролог, ортопед, ареабилитолог. Адкылара мҩаԥысуеит хымш, уи аамҭа иалагӡаны ирҭаауа зегьы хәыда-ԥсада ирыдыркылалоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны имҩаԥнаго акциа «Агәабзиара ҳәаақәа» ирҭагӡаны имаҷым еиҿыркаахьоу аиԥыларақәа. Убас Урыстәылатәи аҳақьымцәа ахәыҷқәа рыбжьара имҩаԥыргахьан агәаҭарақәа. Уажәы Ереван ақалақь иреиӷьу амедицинатә центр аҟынтәи ауп арҭ аҳақьымцәа ааԥхьара шрыҭаз. Иахьа раԥхьатәи амш акәын, аха аҳақьымцәа ирҭааз рхыԥхьаӡара рацәан. Зылшара қәыԥқәоу ахәыҷқәа еснагь ахылаԥшра бзиа рымазароуп, иахәҭоу амедицинатә цхыраара роулароуп, убри азы иӡбан ас еиԥш акциа амҩаԥгара, иазгәаҭатәуп уи шхәыда-ԥсадоу. Ааигәа Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны Арментәыла ҳаҟан, убра ҳахьынӡааз зегь раԥхьаӡа темас, проблемас иҟаз еибаҳҳәозгьы абри ачмазаҩра ДЦП изку ахәыҷқәа ракәын. Убратәи ахәаахәҭра палата иҳарҭаз ацхыраарала, агәабзиара ахьчара министерство иҳарҭаз ацхыраарала иахьа еиҿкаауп делегациа, Аԥсныҟа иааны иҟоуп. Иахьа, уаҵәы ашьҭахь хымш, ахәада, ҳара убри аҩыза ачмазаҩра змоу ахәыҷқәа ирыдыркылоит. Аҭаацәа аԥшьгарақәа рыҭара, ахәыҷы имаршәа кны иацәажәара, иаартра, аҳақьымцәа рнапы иану маҷым, урҭ зегьы профессионалтә ҳаракыла иазнеитәуп. Размик Данилиан 30 шықәса ҵуеит ахәыҷтәы неврологс аус луеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу ахәыҷқәа лыдылкылахьеит. Лара илҳәоит иахьа игәарҭаз ахәыҷқәа рыбжьара иҿыцу ҳәа акгьы шырԥымлоз, аха иҟоуп ахәышәтәразы арҽеирақәа ахьаларгалаз. В основном подходы к лечению, ну, немножко отличаются от того, что делается в нашем центре, но мы стараемся ввести корректировки в плане лечения. Ну, содействие есть, конечно, и другим детям с другой тоже патологией. Вот сегодня приходили дети, только что был ребёнок с аутистической проблемой, дети с перинатальной патологией. Ну и было назначено немножко корректировка в лечении. В остальном всё здесь прекрасно. Иахьатәи амш иалагӡаны аҳақьымцәа ирыдҵаалаз рхыԥхьаӡара маҷмызт. Аҭаацәа иазгәарҭон Аԥсны анҭыҵ амедицинатә гәаҭарақәа рымҩаԥгара злымшо рзы ари шыцхыраагӡа ду атәы. Ахәыҷқәа дҳарбап ҳәа иааҳгеит. Арҭ ахьаа цәгьа рымаӡам, аха нас ДЦП змоу ҳәа ноуп ҳара ишҳаҳаз. Аха нас рнервқәа гәаҳҭап ҳәа иааҳгеит ахәыҷқәа. Ну, нас макьана дгәалҭо длыхәаԥшуеит, иаҭаху шаҭаху нас илҳәозар акәхап. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу апроектқәа еиҿыркаалоит. Ҳара ҳзы ихадоу маҷк иадамхаргьы ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәра ацхыраара ауп ҳәа азгәарҭон афонд алахәылацәа. Сара иахьа срацәажәон аҭаацәа, зынӡаскгьы алшара змам, џьара рыхәыҷқәа ргара. Убри иахьа абра аҳақьымцәа ахьааиз даара, ну, дара рзы даара ацхыраара дууп. Хымштәи агәаҭарақәа рлыҵшәақәа рышьҭахь аҳақьымцәа еиҳа ацхыраара зҭаху далыркаар, уи Аԥсны анҭыҵ хәыда-ԥсада ацхыраара иҭахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳаиҭазыхынҳәуеит Москва имҩаԥысыз аҽыбӷаҟазацәа ртурнир. Аԥснытәи аҽыбӷаҟазацәа раԥхьаӡа акәны ари атурнир рхы аладырхәит Москва имҩаԥысуаз Урыстәыла Ахада ихраҿы агаразы жәларбжьаратәи атурнир. Уаҟа аҽыбӷаҟазацәа руакы иааныркылеит аԥхьахә ҭыԥқәак руак. Ишәгәалаҳаршәоит, адунеи аҿы еицырдыруа ируаку аҽыбӷаҟазаратә турнир дшаҭааз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ацылҵоит Асҭанда Оҭырԥҳа. Урыстәыла Ахада ихраҿы агаразы атурнир аҽалархәра ҳаҭыр дууп иарбан ҳәынҭқарразаалак азы. Уахь ироуз ааԥхьара Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахадара гәахәара дула ирыдыркылеит. Ҳара ҳҽыбӷаҟазацәа рхы ԥыршәон еиуеиԥшым ахқәа рҟны. Ари атурнир аҽалархәразы аиҿкааҩцәа ирҿагылаз аԥырхагақәа маҷмызт, аха ацхыраара азҭозгьы ҟалеит. Рауль Џьумкович иҿынӡа, илымҳаҿынӡа инаҳгеит, абас имҩаԥаҳгар иаҳҭаху, иҟоу, иану ҳәа абас рызегьы иаҳҳәеит. Нас Рауль Џьумкович ииҳәаз, глава администрации президента Беслан Константин-иԥа дааиԥхьан, убас дааҳавагыланы ацхыраара ҳзиуит. Флаг хшьтәымзи, нас ари аҳәынҭқарқәа рызегьы рфлагқәа хшьыз, убра аҳәара ҟаҳҵеит, ҳҩеины ҳрыцхрааны егьины, нас Беслангьы дҳацхрааит. Афлагқәа рызегьы хшьыз аԥхьатәи аҿы инаганы аԥсуа флаг канарҳаит. Нас аренда аҵыхәала убас иҟаҳҵеит, афедерациа аренда иаҳгеит ҳара ҳҩыза иҟынтә аҽы. Иара дҳацхрааит ҳҽанҵара, Кубок Президент аҿы взнос ишәатәыз, 300 000 мааҭ аԥара, аҽалархәраҿы иҟаз, иара ихала ишәеит, абри Аԥсны сара сацхраар сҭахуп, Аԥсны иахьӡи бзиа избоит, иара Шәача диит иара. Игәыблырақәа хәыҷык Аԥсны иҟоуп азыҳәан, нас убас дҳадгыланы дҳацхрааит. Руакы аԥсуа ҽы, ара аԥсуа Аԥсны иатәу аҽы, Хасик Лакоба иҽы, уи кны ианаҳҵеит, егьас ани аренда иаҳгаз, ани ҳҩыза иҳацхраауаз, аҽы иҳаиҭаз, абригьы нҵаны, аԥсуаа рыхьӡала ҟаҵаны абас иҟаҳҵеит. Иҭабуп раԥхьа инаргыланы Аԥсны Ахада, иҭабуп даараӡа ацхыраара ҳзиуз. Беслан Константин-иԥа Барцыц, уи иааԥсара ӷәӷәоуп иахьа абри амҩаԥысраҿы иҟаз рызегьы. Вот. Афедерациа рхы иамеигӡаӡеит, Рашь-иԥа Баграт аминистр ҳаԥхьа дҩагыланы абас еиҿкааны рызегьы. Ахраҿагаразы конкур захьӡу ахк аҟны ҳара ҳҽыбӷаҟазацәа алахәымызт. Конкур ари ааскьа иҿиаз аҽи аҽыбӷаҟазеи ракра аазырԥшуоуп, уи аан аҽы еиуеиԥшым аҳаракыра змоу аԥынгылақәа ирхыԥоит. Аԥсны уи аҿиара амам, аха иахьатәи аамҭазы Урыстәыла инхо аҽыбӷаҟаза Харлам Симониа аус адулара даҿуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Камлиа. Харлам Симониа Аԥсны азыҳәан нас иҟаиҵахьоу ижәдыруоуп, Европа дуӡӡа дырдыруеит, адунеи зегьы, иахьа иԥҳәысгьы дыԥоит. Абри рейтинг ҵыхәала, абри Олимпиада ашҟа, абри по рейтингу ахԥатәи акәу, аԥшьбатәи аҿы аҭыԥ аҿы дгылоу. Даиааиуа Анцәа иҟаиҵааит, ԥсуакгьы Олимпиаҿы уаҳа аҽыбӷаҟазараҿы аҽаларҳәны иаҳбар, ҳара уа иаҳҭахи аԥсуаа. Аха ари Аԥсны уажәы иара абри иҿаҳкаауеит ҳәа ҳалагар, хәыҷынӡарак ицәгьахоит, изакәу убри ауп, аҽқәа дара рыхәцәгьоуп дара агара. Насгьы иара абаза ҳамаӡам Аԥсны. Атурнир аҟны ахәбатәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥсны ахьӡала иҩуаз аҽы Конрад Лорд, иагьанашьан 300 000 мааҭ аҳамҭа. Аԥара рацәаны ҳмаиааит, раԥхьаӡа иргыланы, ҳара ҳгәы ҟазҵаз аԥсуаа рыфлаг шьҭыхны, аԥсуаа рҽы, вот, призовой аҿы иалахәуп ҳәа абас ахырҳәаз, абри ауп рызегьы ҳгәы ҭызԥааз. Убри аан Аԥсны аҽқәа шырацәоугьы имаҷуп арейтинг зманы акырџьара иқәгыларатә алшара змоу. Ҳарҭ аԥсуаа ҽқәа рацәаны иҳамоуп, ааи, аха уи ахьӡ аҿы аҽы ианаҳҵо, аӡәгьы игәы иалимырсааит, ахьӡ шаҳамаӡам, иақәнаго аҽы. Уа ауровень хәыҷык иаҳа иҳаракуп, иҳаракуп. Аҽы нуҵарц азыҳәан рейтинг ҳәа изҿу амазароуп, аҳаракыра амазароуп, ихиҩхьоу, иааиқәоу, ус, баша ус ишуҳәо еиԥш инарышьҭӡом. Нас уа аҽыҩра аҟны Урыстәыла хәахынӡа рызегьы республикақәа рыхьӡқәа рыла аҽқәа ҩуан. 12 ҽы ахьыҟаз иманшәаланы ҳақәгылт, ахәбатәи аҭыԥ ааннакылеит аҽы. Иҩуан, Аԥсны ахьӡала ҳҩуан. Ҳара Аԥсны ахьӡала ҩ-ҽык ҳаман. Руакы Аԥсны ара иааӡоу аԥсуа иҽы, Алхас Лакоба иҽы, Офицер Кинсон. Аха уаагьы аҽы ӷәӷәақәа цәгьала иҩуан, арҭ аҽқәа Урыстәыла иааӡақәоу ракәӡам, ари Американтәи иаагақәаз аҽқәа ыҟан, Ирландиантәи иаагақәаз аҽқәа ыҟан, Франциантәи иаагаз аҽқәа ыҟан, аҽқәа рацәаны иҟан, убарҭ аҽқәа ихыҵ-ихыҵҩуаз, уигьы абжьбатәи аҭыԥ ааннакылт, абжьбатәи аҭыԥ ааннакылт, уигьы хьыӡ дууп ҳа ҳзыҳәан Аԥснынтәи уи иганы иахьыҩыз. Аслан Камлиа иаҳзеиҭеиҳәеит Урыстәыла Ахада ихраҿы агаразы анаҩстәи Краснодар имҩаԥысуаз атурнир ахь ацара ишахьӡаз. Уаҟа иҩуан аԥсуа ҽқәа быжьба, иагьааныркылеит аԥхьахә ҭыԥқәа. Адырҩаҽны, число 12 рзы имҩаԥысуан Краснодар аԥсуаа рҽқәа быжь-хәык ахьыҩуаз. Быжьба ракәу, ф-ҽык ахьыҩуаз. Вот. Нас ианакәызаалакгьы афедерациа ауп иҿызкаауа, ҳарҭ ҳауп иҿызкаауаз аҳа, ҳарҭ ҳмаар ҟамлаӡеит арахь Краснодар ҳәа. Краснодар ҳахьааиз иацы аиааирақәа ҳанашьан ҩ-заездк рҿы. Вот, Надар Ҵышәба ҳәа дыҟоуп, иҽы Ланглау, ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит, аԥшьбатәи аҭыԥ аԥсуа ҽгьы убас иҟалеит. Ишьҭыҵаат, абарҭ ахәыҷқәа гылоуп, абарҭ ахәыҷқәа ирҵаат, ҳара заҟа ҳгәы иахәо жәдыруа, мызкы хынтә, ԥшьынтә ҳцоит ҳконзавод ахы, ҳаҽқәа ҳанрылаԥшны, 20 ииз аԥсуаа ҳаҽқәа, ииқәаз ахәыҷқәа, аҽҵарқәа ахәыҷқәа, шықәсык, 2 шықәса раамышьҭахь аурысқәа рыҽқәа ирылагыланы иҩуа убас иҳааӡоит иахьа. Иазгәаҭатәуп, июн 25 рзы Аԥсны иаԥхаз аԥызацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи ргәалашәара иазку аҽырҩра шымҩаԥысуа Бзыԥ ақыҭан. Асҭанда Оҭырԥҳа, Бела Кәарҷиа, Асҭамыр Гәажәба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы досу шәыгәҭакқәа нагӡахааит, уи иацзааит амш аԥхарра. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аҩаша инаркны анырра анаҭоит аҳауа-қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны ҽынла 35 градус рҟынӡа ишоурахоит. Маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Амчыбжь аҩбатәи азбжазы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит адыд мацәыс ацны. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Ажәакала, аԥша аласра маншәалоуп. Аҳауа-қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, уаҵәы аҳаирқәыӷәӷәара лаҟәхоит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 28 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 14, ҽынла 28 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом, Лаҭа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 29 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 34 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Очамчыра уахынла 19, ҽынла 34 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 34 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 20, ҽынла 34 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 35 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 35 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц уахынла 21, ҽынла 36 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 20, ҽынла 35 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла. Абзиараз, уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.